soy Esteban y en este video, después de tanto tiempo sin hacer video, les voy a enseñar cómo hacer una fogata de Lego. Bueno, lo primero que vamos a necesitar es una base como esta y pues la ponemos en donde queramos hacer la fogata, así. Y luego con estas tres piezas, que pueden ser cualquier tipo de cilindro, de esos que tienen un hueco, hacer una torre con tres y luego poner encima uno de estos fuegos y ponerlo en alguna de estas piezas centrales. No tiene que ser exactamente en el centro, pero sí en una de estas cuatro piezas centrales. Ahora, para hacer las maderas vamos a necesitar estas tres piezas y primero necesitamos una de estas de 1x1 con una pinza arriba y la conectamos con una de 1x2 con la conexión a esa pinza y les va a quedar algo como esto. Y luego en estos dos puntos le ponemos una pieza plana de 1x4 que va a ser la madera, y esto lo hacemos 8 veces en total para que queden todas las maderas. Y cuando ya las tenemos, las ponemos en forma de que queden mirando hacia el fuego y luego las acostamos para que queden pegadas al fuego. Así, ahí van 4 y esas se ponen así en los laterales y las otras 4 se ponen en las esquinas, también hacia el fuego. Entonces las giran para que quede lo más cerca hacia el centro de la fogata posible. Y así quedan las tablas de la fogata. Y ahora, para decorar la fogata como con más fuego y eso, pues solo necesitamos piezas de estos colores que sean así imitando al fuego. Y si quieren, si tienen una de estas llamas, pueden ponerla encima de un cono, así, para que parezca una llama más grande. O si tienen una de estas llamas también, la pueden poner encima de uno de estos conos y les va a quedar así. O si no, también pueden poner de estas piezas de 1x1 como con una inclinación, o de estas. Todas esas sirven y solamente las ponen en los huecos que vean. Digamos, aquí se puede poner una, o acá. Esto depende de cómo ustedes quieran que quede. Y si quieren, les pueden poner más fuego o menos fuego. Y cuando terminen les va a quedar algo como esto, ya más lleno de fuego. Se va a ver mejor porque pues tiene más fuego. Ahora vamos con el siguiente y último paso. Ahora este último paso es la parte de afuera de la fogata, esta zona, la que vamos a poner piezas de 1x4 cafés aquí y por todos los lados. Pero si no tienen de 1x4 pueden usar de 1x3, y bueno, yo aquí usé de
de 1x2, pero bueno, eso no importa. Entonces es como ustedes quieran o puedan. Y cuando ya lo tienen todo cubierto de esas piezas, pues también ponen más decoración. Digamos, aquí yo puse una de 1x1 debajo de otra de 1x1, pero en rampa, como para que quedara un poquito más alto. Entonces pueden combinar las piezas un poco así. También miren que aquí usé una pieza roja en vez de naranja, pero que también se parece a fuego, entonces da lo mismo. Y entonces ahí pueden hacer diferentes combinaciones dependiendo de lo que ustedes quieran. Y así les va a quedar la fogata, aunque no necesariamente les vaya a quedar así, sino un poco diferente, dependiendo de cómo ustedes la quieran. Y ahí le pueden hacer diferentes variaciones. Y bueno, eso fue todo por este video. Espero que les haya gustado. Perdón por la demora de tanto tiempo para subir un video, pero bueno, al menos aquí ya hay uno y también se vienen próximos videos en 2018. Entonces espero que les haya gustado, y si les gustó no olviden darle like, compartirlo, comentar cosas que quieren que haga para próximos videos. Síganme en Twitter y nos vemos en el próximo video y también el próximo año.